¿Te ha pasado escuchar sonidos extraños en tus oídos sin que haya nada alrededor? Podría ser tinnitus. El tinnitus es la percepción de sonidos en la cabeza o en los oídos sin una fuente externa. Hay dos tipos. El subjetivo es el más común y es de origen neurológico. Y el objetivo, más raro, causado por sonidos reales del cuerpo. Puede deberse a ruidos fuertes, problemas de circulación o trastornos del oído. Se intensifica en silencio y puede dificultar el descanso. Nuevas investigaciones proponen tratamientos naturales para aliviarlo, como el uso de ginkgo biloba, entre otros. Hay opciones más allá de lo médico. ¿Tú o alguien que conoces sufre tinnitus? ¿Has probado algún método natural? Cuéntanos en comentarios y sigue nuestra cuenta para más contenidos sobre salud y bienestar.